la cabeza por ahí. Yo tramposo. Dale, baja. No, no, está mojo adentro, está mojo adentro. Sí, mojo está ahí adentro. ¿Cuál es la misión acá? Y tenemos que recuperar la casa. Y allá no. Acá no voy a asomarse a nadie, digo, pero Allá ya metimos la antena. El tema es que había que cuidar la antena, no. ¿por qué no me cubren y yo subo a la azotea para el exterior? ¿Ah? Por ahí, No. si voy a hacer algún ruido. Pero producís, Déjame ir al rincón para ver que esté libre. Ah, Sí. dale, dale. Allá. Ellos vienen entrando. Porque hay otro acceso para la azotea. No, creo que no. ¿Ser por adentro hay otro acceso a la azotea? Ni idea. Bueno, entro y te aviso. Hay gente adentro todavía. Baja. Una pregunta, porque a mí me queda la última ficha. Cuando me maten ahora, ¿la dejo y tengo hasta última? O sea que serían 6. Sí. Es 1 más 5.